Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кардзырддӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иу Хуыгаты Илья. Уый ныр фӕндзай ӕхсӕз азы дӕргъы кусы ног фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыладыл. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ райы йӕ куыстӕй. Мӕ куыст сӕрӕй бынмӕ цымыдисон у. Цӕмӕн уымӕн мӕ ӕз кусын фӕсивӕдимӕ. Фӕсивӕды ахуыр кӕнын, фӕсивӕды хъомыл кӕнын мӕ хуыздӕр цы ис. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд ӕз кӕй схъомыл кодтон ӕмӕ чи уыди, уыдонӕй бирӕтӕ егъау бынӕтты кусынц хицауады дӕр, мӕнӕуи дӕр егъау лӕгтӕ систы. Мӕ уыдонмӕ куы кӕсын мӕ сӕм куы хъусын, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Скъоламӕ куы ахуыр кодта, уӕд фӕнд кодта ӕндӕр дӕсныйад райсын. Ӕнхъӕл нӕ уыд, ӕмӕ ахӕм бӕрнон куыст сфӕраздзӕн. Ныр та йӕ куыст ӕмӕ студентты тыххӕй дзуры райзӕрдӕ. Фӕндзай азы дӕргъы ӕндӕр дӕсныйадыл бакусыныл хъуыды дӕр нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ уарзы йӕ куыст. Царды мидӕг йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы рухстауынад. Иу рӕстӕджы фадат дӕр уыдис, цӕмӕй дӕлӕ зонад институты бацыдаин кусынмӕ ирон ӕвзаджы хайадмӕ. Дзырдтой мын, загътой мын, иу рӕстӕджы фӕносыдтӕн уырдӕм, ӕмӕ мӕн фӕсайдагъ дӕн уырдӕм фӕлхат кӕны фӕсивӕдимӕ кусынмӕ, абон дӕр кусынмӕ хъуамӕ кусон, цалынмӕ дӕн, уӕдмӕ. Студенттимӕ кусыны ӕдде ма егъау куыст бакодта ирон ӕвзаг ӕмӕ географийы къабазы дӕр. Йӕ ӕнтыстджын куысты фӕстиуӕгӕн ӕрӕджы райста ахуыргонды ном. Ныр дӕр йӕ фыссыны куыст нӕ уадзы, мыхуыр кӕны чингуытӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕны йӕ иртасӕны куыстытӕ. Ныр дӕр ын ис мыхуыры чи нӕма рацыд, ахӕм куыст. Кусын алыгъуыз дӕр вӕййы планон куыстмӕ вӕййы афӕдзон куыстмӕ сӕххӕст кӕнӕм ахадон ахӕм куыстытӕ. Ирын мӕнӕн иу куыст ис ахӕм ахӕм куыст Цӕгат дӕр ин барфыста, махом дӕр ин сарӕзта, хуыйны афтӕ «Языковые особенности осетинских пословиц». Ма мын чиныг у? Уымӕ чиныг хъуамӕ рацӕуа, мӕ кусӕн чиныг хъуамӕ рацӕуа, чиныг лӕууы не рцалдӕр аз лӕууы, типографы лӕууы ӕхцайы тыххӕй нӕ факультеты истори йӕ чиныг тыххӕй уый фыстон ӕви. Алаз дӕр куыстӕн ӕххӕст кӕнӕм. Мӕ дуне се мбырдгонд, ӕмбырдгонд. Мӕнӕй та Къозы ком. Мӕ хом ис тынг рӕсугъд, тынг хорз ӕрмӕг. Тынг хорз ӕрмӕг. Ис ын зонадон нысаниуӕг чиныгӕн. Плиты Фатимӕ, Кокойты Алыксандр, информацион рауагъд «Абон».